Аӡәгьы изимаӡаӡам Аԥсны имҩаԥысуа ацәгьоурақәа нырра шыҟарҵо еиуеиԥшым амассатә информациа хархәагақәеи аинтернет цәаҳәақәеи рыҟны еиԥш ауаажәлар рыҩныҵҟагьы. Апартиа иагу Аԥсны ахантәаҩы Сергеи Шамба аилатәара аартуа дазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы иҟоу апроблемақәа ишцәырырго агәҭынчымра зцу аҭагылазаашьа. Уи еилкааны аӡбараҿы дасу иарбан партиазаалак дызлоу ҳәа илыхҟамҵаӡакәа, еидгыланы, рыхшыҩ еилаҵаны аицәажәарақәа аҭахуп, иҳәеит иара. Мне кажется, что нужно самим проявлять инициативу, и, может быть, к этой инициативе присоединятся и представители власти, и тогда будет возможность вместе обсуждать текущие события в стране. В любой нормальной стране есть возможность, где политические партии вместе с руководством обсуждают и решают совместно проблемы. К сожалению, вот такая традиция у нас никак не сложилась. А это нужно делать. Афонд «Аԥра» ахантәаҩы, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа диқәшаҳаҭхеит Сергеи Шамба. Ас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа аицәажәарақәа ирыбзоураны аиаша азнеира ауеит. Аҳәынҭқарраҿы апроблемақәа рацәоуп. Уи зымбо, шамахамзар, аӡәгьы даҟаӡам, изымбо уи ибарц иҭахӡам, убриоуп. Аԥсуацәа ражәа иалоуп, азҩа зӡаз иара дагеит ҳәа. Ҳара ҳпроблемақәа ҳӡарц ҳалагар егьалҵӡом, убри аҟынтә ицәырганы иалацәажәатәуп, уи акы. Аҩбатәи, аҳақьымцәа ишырҳәо еиԥш, адиагностика иашан иазутәуп. Сара уи зысҳәо аӡә дласырҟәырц азыҳәан акәӡам, аӡә лахь исҭарц азыҳәан акәӡам, убыс иҟоуп иара аҭагылазаашьа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Баҭал Тапагәуа игәаанагарала, иҳамоу апроблемақәа зегьы еидҳәалоуп. Иара иажәақәа рыла, алхрақәа рымҩаԥгашьа ԥсахтәуп. Иара убасгьы ихадоу аусқәа ааныжьны, рацәак ихадам аусурақәа афинанс цхыраара рзыҟарҵоит ҳәа иԥхьаӡоит адепутат. Есть первостепенные задачи, есть второстепенные задачи. Мы в парламенте, например, слушали министра экономики, министра финансов и вице-премьера. Задали вопрос, а кто подготовил инвестпрограмму? Ну, нам помогают россияне и так далее. А кто им сказал, что в первую очередь нам нужно, извините меня, чистить, как говорится, реки и берегоукрепительными работами заниматься, тогда, когда у нас, значит, столица, город Сухум, значит, асфальт надо положить, помочь сделать. Это лицо страны, как бы, лицо государства, столица. Значит, надо же помочь, как говорится, городу Сухум, столице, мэру позвать, пригласить сделать асфальт, как говорится. Мы пытаемся где-то, извините, там что-то сделать, когда у нас здесь всё, что лежит, 60% населения Абхазии живёт в городе Сухум, и мы не хотим из бюджета им помочь, не включить в их инвестпрограмму. У нас нет очистных, у нас нет нормального водоснабжения. И энергетика хромает. Апартиа «Амцахара» ахантәаҩы Алхас Кәыҵниа ааԥхьара изҭаз иҭабуп ҳәа раҳәо, агәра игоит ицәырҵуа апроблемақәа мап рцәымккәа, абас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа рҿы иаахтны иқәдыргылалар, аҵыхәтәанынӡа иҭҵаахар, урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа ишмаҷхо атәы. Иара убас иазгәеиҭеит азинхьчаратә усбарҭақәа русураҿы ишыҟоу аиԥҟьарақәа, ари аус иаарласны аҭыԥ ишықәҵатәу. Сара ибзианы избоит ара аорганизациақәа иҟоу рхаҭарнакцәа, абри аҩыза азҵаарақәа ақәгылара ианалагалак, имшәаӡакәа аицәажәара, алацәажәара ианалагалак, сара агәаанагара идуӡӡаны исымоуп, иҵегьы ахеилакқәа, иҵегьы ауаа Аԥсны азыҳәа згәы былуа, Аԥсны азыҳәа иахьеихәыцуа аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа роума, ус, аибашьцәа рганахьала ауаа аџьа ӷәӷәа збаз Аԥсны азыҳәа роума, рхы иҵегьы ишаладырхәуа, ари аицәажәара агәыԥ иаҳа ишыҭбаахо сара агәра ганы соуп. Сергеи Шамба ажәалагала ҟаиҵеит атәым ҳәынҭқаррақәа ртәылауаа рганахьала ацәгьоура ҟазҵо рахьырхәра азы азакәан иҵегь ирӷәӷәазарц. Апартиа иагу Аԥсны аринахысгьы имҩаԥнагалоит актуалра злоу азҵаарақәа ирызку аилатәарақәа. Уаҟа ирылацәажәалоит апроблемақәа, иазгәарҭалоит дара рыӡбашьа амҩақәа. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.